wedi mwynhau y weekend hyfryd. O'n i wedi cael oedd y weekend yn really gorgeous, yn dod lot o dywydd hyfryd mas na, lot fawr o haul tu fas. Hope you've all had a wonderful Easter weekend and it's Easter Monday. Helo a chroeso ar Dydd Llun y Pasg. Gobeithio bod pawb wedi bwyta lot fawr o wyau siocled. O'ch chi wedi bwyta wyau siocled, Masa? Did you eat lots of Easter eggs? O'n i wedi. I did. O, oh, na, fi'n llawn nawr. O, oh, llawn siocled. Helo i chi gyd. Nawn ni weud e unwaith eto cyn i ni orffen. Barod, bore da ffrindiau. Bore da. Unwaith eto. Bore da, croeso. Mynd i lawr. Bore da, ffrindiau, bore da. Bore da, ffrindiau, bore da. Bore da. Bore da, ffrindiau, bore da, ffrindiau. Bore da, ffrindiau, bore da. Bore da, fi'n mynd i nôl to sex. Fi'n mynd i nôl y sgarff. So, dyma'r cyfle i chi nawr. Fynd i nôl sgarff yn barod ar gyfer y section yma. Gawn ni weld pa liwiau sydd 'da fi bore yma. Gawn ni weld. Hw! Melyn a pinc sydd 'da fi heddiw. Hwn yw cyfle i chi fynd i nôl sgarff. Go and get your scarf. Os oes dim sgarff gyda chi, allwch chi ddefnyddio tea towel bach dros eich ben, neu towel, neu crys T. This is your chance to get your scarves. If you haven't got a scarf, don't worry, you can use a tea towel or anything else that you have in the house that you would like to use. A ni'n mynd i guddio, barod, pawb i cuddio dan y sgarff. Pipo! Da iawn chi, nawn ni weud pipo. Pipo! Da iawn. A nawn ni ganu ble mae mami cuddio dan y sgarff. Pipo! Pawb yn barod i guddio? Pawb yn cuddio? Barod. Ble mae mami? Ble mae mami? Ble mae mamgu? Ble mae hi? Ble mae hi? Cuddio dan y sgarff, cuddio dan y sgarff. Pipo! Pipo! Ble mae dad-cu? Ble mae tad-cu? Ble mae e? Ble mae e? Cuddio dan y sgarff, cuddio dan y sgarff. Pipo! Pipo! Da iawn. A fi, o'n i'n meddwl yn y section yma, yn y, ar, ar, ar adran yma, allan ni ddefnyddio falle ffrindiau arall i ni guddio. Beth sy'n sy'n mynd i fynd? O, helo! Hwn yw Bwni'r Pasg! Helo! O, edrych ar clustiau fe'n mynd, a'r trwyn yn mynd. Helo! Pwy sy'n moyn rhoi enw i'r bwni yma? Pwy sy'n moyn rhoi enw? Rhowch enw yn y syl sylwadau isod. Who wants to name the bunny? Give me a name in the comments below if you want to name the bunny. A be o'n i'n meddwl, nawn ni guddio, ble mae'r bwni? Ble mae'r bwni di mynd? Where's the bunny gone? He's hiding under the scarf. Cuddio dan y scarf! A nawn ni wneud e eto falle. Barod? Ble mae'r bwni? Ble mae'r bwni? A ni'n mynd i weud pi-po! Dyna fe, barod. Os oes gennych chi teddy neu bwni yn unrhyw beth yn y tŷ, allwch chi chwarae gyda rhain. If you've got one in the house, please play along as well. Barod? Bore da. Ble mae'r bwni? Ble mae'r bwni? Ble mae hi? Ble mae hi? Cuddio dan y sgan, cuddio dan y sgan. Pi-po! Pi-po! Ble mae'r cyw bach? Ble mae'r cyw bach? Ble mae fe? Ble mae fe? Cuddio dan y sgan, cuddio dan y sgan. Pi-po! Pi-po! Da iawn. A dyna rhai o'r pethau sydd 'da ni yn dathlu amser y Pasg. Da iawn. Helo, Rodri, bore da. Helo, Rodri, helo. Huw a Siôn o Builth, bore da, bore da i chi gyd. Ar hyn o bryd, chi yw'r un bellach y ffordd fi'n credu. Non Elen, helo, fi'n nes i weud bore da yn ystod y can. Farah, helo i ti Farah. Esyll a Llei, helo Esyll a Llei. Fi'n credu bydd Esyll yn defnyddio sgarff pinc os oedd hi yn y sesiwn bore 'ma, un licio rhai pinc. Pasg hapus gan Gethin, helo a Pasg hapus i ti hefyd. Erin a Nel yn joio'r canu, diolch yn fawr iawn i chi. Lilwen a Eliza, um, a Eliza Mary. Eliza Mary yn Nhŷ Ddewi. Helo i chi, chi gyd mas yna. Dyna ni, ni'n mynd i rhoi y can nesa mlaen, so ni'n mynd i ganu heddiw. Hwn yw gan Mister Hapus ydyn ni, ond ni'n mynd i newid ychydig oherwydd taw Pasg yw hi. So ni'n mynd i ganu Plant Bach Hapus ydyn ni, ha ha ha, a wedyn ni'n mynd i wneud Bwni'r Pasg ydyn ni, hop hop hop, gaf i weld chi'n neidio. Cyw bach melyn ydw i ydw i, tweet tweet tweet, a wedyn wy pas siocled ydw i, yum Yum. Pwy sy'n gallu rwbio bolen nhw? Who can rub their bellies? Yum, yum. Wy siocled and chocolate egg. Yum, yum. Pwy sy'n barod i ganu hwn gyda fi? Rhowch thumbs up os ydych chi'n barod i fwynhau a fi fe. Barod plant bach hapus ydyn ni? Barod? Ha ha ha. Plant bach hapus ydyn ni, ydyn ni? Ha ha. Plant bach hapus ydyn ni, ydyn ni? Ha ha. Plant bach hapus ydyn ni, plant bach hapus ydyn ni, plant bach hapus ydyn ni, ydyn ni, ha ha, da iawn. Dod i'r Pasg ydw i, ydw i, hop hop, pawb yn barod? Dod i'r Pasg fel bod ni'n barod? Dod i'r Pasg ydw i, ydw i, hop hop, dod i'r Pasg ydw i, ydw i, hop hop, dod i'r Pasg ydw i, dod i'r Pasg ydw i, Hwn i'r Pasg ydw i, ydw i, hop, hop, o, neidio lan a lawr, cyw bach melyn, tweet, tweet, gaf fi weld chi'n flop, clapio adenydd? Helo, Dominic Mari. Cyw bach melyn ydw i, ydw i, tweet, tweet, cyw bach melyn ydw i, ydw i, tweet, tweet, cyw bach melyn ydw i, cyw bach melyn ydw i, Cyw bach melyn ydw i, ydw i, tweet tweet, helo, tweet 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 tweet. O, oi Pasg, siocled ydw i, yn iawn barod. Cofio fo la? Wy bach siocled ydw i, ydw i, yum yum. Wy pas siocled ydw i, ydw i, yum yum. Wy pas siocled ydw i, wy pas siocled ydw i, wy pas siocled ydw i, Ydw i? Yep, yum, o mae rhoi tensiwn i fewn am un yna. O, a plant bach hapus, hwrê! Barod yn gweud yn uchel, barod? Plant bach hapus ydyn ni, ydyn ni, hwrê! Plant bach hapus ydyn ni, ydyn ni, hwrê! Plant bach hapus ydyn ni, plant bach hapus ydyn ni, plant bach hapus ydyn ni, ydyn ni, hwrê! O, da iawn chi, well done, da iawn! Cha cha cha, da iawn, a fi'n mynd i roi quick helo i Ffion a Macsen, helo Pasg Hapus, Erin a James yn gwylio, helo i chi Erin a James, Joshua a Oliver, helo i chi, Mary Dalton, Pasg Hapus, helo i chi, Pasg Hapus o Robbie o Hwlffordd, helo i chi gyd mas 'na, a gobeithio bod chi gyd yn joio, rhowch thumbs up os ych chi'n mwynhau'r sesiwn. Ni'n mynd i wneud sut mae'r tywydd, a fi'n credu bod tywydd wahanol 'da ni heddiw. Ni be ar barod. Fi'n mynd i... Ar pa Caerdydd, anyway, na i weithio ar pa un sydd 'da ni fan hyn. Yn Gaerdydd, oedd hi wedi troi yn wyntog iawn dros nos. Oedd hi wedi troi yn wyntog iawn dros nos. Yn ei wyntog, oedd hi'n heulog ddoe, so nawn ni wneud wyntog. Sut mae'r tywydd? Sut mae'r tywydd? Dwedwch chi, dwedwch chi, mae hi'n wyntog, mae. Da iawn chi, mae hi'n wyntog heddiw. Little bit windy today. Gawn ni roi hwnna nôl am fyna. Gobeithio bod hi ddim cwmpo lan. Dyna ni. A ni'n mynd i ganu cân y tymhorau nesaf. We're going to sing a song about the seasons. Yr un yma yw Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. A tymor yr gwanwyn yw ei ar hyn o bryd, barod? Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Dyma yw'r tymhorau. Nawr, da iawn. Yn y gan, yn y bit nesaf, ni'n mynd i ganu Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. A yn y section Gwanwyn, ni'n mynd i curo dwylo oherwydd dyna yw'r tymor. Barod? Barod? Barod. Curo dwylo ar Gwanwyn. Barod? Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Dyna yw'r tymhorau. So in the next session, when we say Gwanwyn, as in spring, that's our season, we're going to clap our hands on Gwanwyn. So Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Da iawn, chi barod i wneud e un tro ola barod? Da ni'n wneud e'n uchel barod. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Hydref, Gaeaf, Gwanwyn, Haf. Dyna yw'r tymhorau. Da iawn. Gwanwyn yw hi ar hyn o bryd a mae'r dail yn wyrdd ar y coed a mae'r blodau'n dechrau tyfu ar y coed hefyd. Ydych chi wedi gweld y blodau ar y, pan ydych chi mas yn cerdded? Have you seen the lovely flowers and the green leaves as you're out walking? Fantastic. Hwn yw'r cyfle nawr i nôl eich offerynnau. This is your chance to get your instruments ready. Os oes dim offeryn gyda chi, paid poeni. You can, allwch chi ddefnyddio pans a llwyau. Unrhyw beth sy'n neud, neud sŵn. Unrhyw beth sy'n neud sŵn. There we go. It's your chance to get your instruments ready now. If you don't have an instrument, don't panic. Use anything you've got that makes a noise. It will be absolutely fine. Pots, pans, lids, anything. I'm sure children can make a noise with anything. Unrhyw beth sydd â chi yn y tŷ. Da iawn. So ni'n mynd i dechrau off trwy wneud yn gwrando yn arbennig. We're going to listen very carefully now. A ni'n mynd i weud, pan fi'n gwneud cyfarwyddiadau, chi'n gorfod gwrando yn astud. If I give you directions, you've got to listen really carefully. So be am ni chwarae'r offerynnau yn swnllyd? Noisy! A stop! Gwrando arbennig. Da iawn. Be am ni wneud offerynnau yn dawel? Shh, quietly. Stop! O, gwych. Da iawn chi. Be am ni chwarae'r offerynnau yn gyflym? A stop! Wych! Da iawn chi. A'r un ola yn araf iawn. Araf iawn. A stop! Nawr, ni'n mynd i ganu'r gân barod. Dewch i chwarae, dewch i chwarae, offerynnau gyda ni. Chwarae'n swnllyd, chwarae'n swnllyd, chwarae'n swnllyd. O, dyna hwyl a sbri a stop! Da iawn. Dewch i chwarae, dewch i chwarae, offerynnau gyda ni. Chwarae'n dawel, chwarae'n dawel, chwarae'n dawel. O, dyna hwyl a sbri a stop! Yn gyflym pan barod, dewch i chwarae, dewch i chwarae, offerynnau gyda ni, chwarae'n gyflym, chwarae'n gyflym, o, dyna hwyl a sbri, stop! O, da iawn chi barod. Dewch i chwarae, dewch i chwarae, yn araf, offerynnau gyda ni. Chwarae'n araf, chwarae'n araf, o, dyna hwyl a sbri a stop! Barod, chwarae a chwarae a chwarae a stop! Un tro olaf barod, chwarae a chwarae a chwarae a chwarae a chwarae a stop! Da iawn chi. Mae Tristan mynd i ddod mewn a ddarllen couple o hellos mas i chi gyd. Diolch, Jack. Bore da, Pasg hapus i bawb. O, helo Erin a Madi. Rhain yw rai, ie? Ie. Yeah. Ar ran y bryn yn yr Alban. Waw. Bore da. Mae Xavier yn gwylio o Faes Teg. Hi Xavier. Joshua ac Oliver. Mae Sean a Becca. Mae Sophia yn gweud, bore da, bore da i ti, Sophia. A mae Esyllt eisiau galw'r bwni yn Elsa. Done. Elsa. Na, mae mwy. Mae, O, o, mae mwy. O, Ie, mae mwy. Mae Jack o Greigiau yn dweud helo, Jack. Hi Jack, mae Jack ni fan hyn hefyd. Ie. Chi'n gallu gweld e fan'na? Na. Yn cerdded rownd yn bita pethau. Mae Rhodri a Nel eisiau galw'r bwni yn Hoppy. O, oh, mae'n dda hefyd. Hwna yw'n ffi, hwnna yw enw dy dad, ynddo? Ie, ie. Nickname dy dad. Pasg hapus i bawb gan Gwen a Luned a Efa. Ti 'di neud rein? Na dw. O, mae llwyth! Mae llwyth, mae llwyth. Ti eisiau gwneud mwy? Ie, go O, reit, mae Gwennan a Griff eisiau galw'r bwni yn Mister Hapus. O, Mae hwnna'n un da hefyd. Ariana Ivy, bore da. Sha... Sean... Catrin. Catrin, ond eisiau galw'r... Catrin y bwni, sori. Ie. Mae Glenda yn dweud. Fi sgrifennodd fe. Ie, fi'n Ti'n mynd credu hwnna, bydde ti? Sean a Bec. A Sita, bore da Sita. Helo Mali. Ava Fletcher, aged 6. Good morning, bore da i chi. Rhys yn Aberystwyth. Helo Rhys. Mae Mehefin yn dweud bore da! A mae bore da mawr i Lily, Efa. A mae yna gwpl o enwau wedi dod mewn heb enwau'r plant yn nhw. Ela y Bwni, a mae hefyd Benja Benita. Felly bore da hefyd. Oh, Benja Fi'n credu. Benita, waw. Ie, So fi'n beth credu beth Efa. ti enwi'r Bwni? O, fydd o'n alw yn Mister Hapus. Oce. Ie, felly pwy oedd enw, pwy oedd hwnna? Gwennan a Griff, da iawn chi, Mister Hapus yw enw'r A dyna fe, Bwni. fi'n credu bod e'n really hapus. Bod enw gyda fe nawr. Yay! O ie, mae fe'n mynd am dro. Helo. O. Dyna ni, dyna ni. Gwych. Ti'n dod draw i weud helo, Jack? Dyna ni. So be am i ni edrych? Mae hi'n amser Pasg, a dwi'n gobeithio bod pawb wedi cael Pasg hyfryd. Be sydd gen i fan hyn? Be sydd yn y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa? Be sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni gael gweld! Mae wy Pasg yn y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa. Mae wy Pasg yn y fasged siopa. Dewch i ni gael gweld beth sydd 'da fi fan hyn. Mae cacen Pasg yn y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa. Mae cacen Pasg yn y fasged siopa. Dewch i ni gael gweld. O! Mae cyw bach yn y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa. Mae cyw bach yn y fasged siopa. Dewch i ni gael gweld. A pwy sydd fan hyn? Mae bwni arall 'da fi. Mae bwni yn y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa. Mae bwni yn y fasged siopa. Dewch i ddweud helo, helo i chi gyd. A dyna yw cynhwysion yn basged siopa ni y bore yma, basged siopa'r Pasg. Da iawn. Da iawn, na i roi hwnna heibio tan nes ymlaen. Ni'n mynd i fynd am dro i fferm Tad Cu, fel ni fel arfer yn neud, ond mae cwpl o bobl ychwanegol. Mae bwni 'da ni, bwni fach, bwni gwyn, a mae dafad gwyn, a mae cyw fach melyn 'da ni, so nawn ni ddechrau off hwnna. O, dim hwnna. Barod. O, ni'n mynd e, ydy e'n gweithio? Ni weld. Na. Na. Barod, dyna ni. Awn am dro i fferm Tad Cu, E-I-E-I-O, ac ar y fferm mae bwni bach, E-I-E-I-O, gyda hop, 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 hop. Awn am dro Neu, neu! Awn rownd â nhw i fferm Tad-cu, E-I-E-I-O. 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 Dyna. O, diolch. Dyna ni. Da iawn chi. Fferm Tad-cu gyda lot o anifeiliaid a rhai y Pasg fan'na hefyd. Dyna ni. Y gân nesaf ni'n mynd i ganu, mae'n cân hollol newydd i'r diwn Pop Goes the Weasel. A be ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i cuddio. Cuddio mae y bwni Pasg. So pawb lawr ar y llawr. Fi ddim yn mynd i fynd lawr oherwydd byddwch chi ddim yn gweld fi. Pawb yn cuddio lawr ar y llawr. Cuddio mae y bwni Pasg. Cuddio, cuddio, cuddio. Cuddio mae y bwni Pasg. A wedyn ni'n mynd hop! A mae'r bwni'n neidio. A wedyn ni'n neidio, neidio, neidio. Okay, so the next one we're going to do, we're going to hide like a bunny. It's going to hide. And then when we say hop, everyone jumps up. Ydych chi'n gallu gwneud hwnna? A'r ail bennill ni'n mynd i wneud cywion bach hefyd. Pawb yn barod. Pawb i guddio nai? Ddim hwnna. Barod? Cuddio mae y bwni Pasg. Cuddio, cuddio, cuddio. Cuddio mae y bwni Pasg. Hop! Bwni'n neidio, barod neidio. Neidio, neidio, neidio. Neidio, neidio, neidio. Da iawn. Neidio, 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 neidio. Hop! Bwni'n neidio. Barod nôl lawr, barod. Cuddio mae y cywion bach. Cuddio mae y cywion bach. Cuddio, cuddio, cuddio. Cuddio mae y cywion bach. Tweet! Cyw bach hapus, barod. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Cywion hapus, barod. Nawn ni fynd nôl lawr fel y bwni, barod. Cuddio, cuddio. Cuddio mae y bwni Pasg. Cuddio, cuddio, cuddio. Cuddio mae y bwni Pasg. Hop! Bwni neidio, barod neidio. Neidio, neidio. Neidio lan a lawr. Neidio, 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 neidio. Hop! Bwni neidio! Phew! Pwy oedd di mwynhau y gân yna, rowch thumbs up calon os chi di mwynhau y gân yna. Da iawn, bunnies yn cuddio. A maen nhw yn cuddio, yn dyn ni? Da iawn. A'r un nesaf ni'n mynd i wneud cyw bach melyn. Gan ni edrych ar y cyw bach melyn sydd 'da fi fan hyn yn agos i weud. So mae'r cyw bach melyn, mae fe'n felyn, a beth sydd 'da fe ar ffrynt y gwyneb fyna, ond pig mawr oren, pig mawr oren. So ni'n mynd i weud cyw bach melyn, cyw bach melyn, tweet, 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 pig mawr oren, llygaid mawr, llygaid mawr. Ydych chi'n gallu gwneud hwnna? So next one is cyw bach melyn, tweet, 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 and then it's got a big orange beak and big eyes. Dyna ni, so ni'n siap llygaid a siap y pig hefyd. Ydych chi'n barod i wneud yr un nesaf? Gaf fi weld chi'n symud y dennyn chi fel y deryn bach, barod? Tweet, tweet, tweet. Pawb barod? Cyw bach melyn, cyw bach melyn, tweet, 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 oren. Pig mawr oren, pig mawr oren, llygaid mawr, llygaid mawr eto. Cyw bach melyn, cyw bach melyn, tweet, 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 pig mawr oren. Pig mawr oren, pig mawr oren, llygaid mawr, llygaid mawr, cyw bach. cywion bach melyn. Ond sawl cyw bach melyn sy 'da fi yn y nyth fan hyn, gawn ni weld. Allwch chi gyfri nhw gyda fi? Can you count with me? Barod? Un, dau, tri, pedwar, pump. Pump cyw melyn yn eistedd yn y nyth. Nawn ni gyfri lawr o pump lawr i sero. Na i weud helo. Helo Hadley, bore da, bore da. Mae Manon yn dweud helo, helo Manon, Steffan a Ifan o Landaf, helo chi yn agos iawn i ni. Nanw John a No Glyn, helo, helo. Swy'n a Evan, helo i chi. Pasg hapus Mali, helo Mali, Pasg hapus i ti. Annie Fflur a Griff Rhys, helo i chi, bore da. Seren a Lowri o Gaerdydd, da iawn. A Siôn a Beca, helo. Helo, bore da a Pasg hapus i chi gyd. Ie, yeah, just yn A na fe, helo, mae mwy llwyth wedi dod mewn. Bore da Emlyn, sut wyt ti? Helo Lois, helo. A mae Taliesin a Bleddyn yn gweud helo hefyd. A mae Nel a Nora yn gwylio o'r Bontfaen. Bore da i chi. Lucas says hi. Hi Lucas. A bore da Karen, sef Auntie Sian. Hello, Bore da Karen. Sa'n credu Yn bod Birmingham. Karen yn deall hwn. Yeah. She's Hi just Karen. Welsh, hello. Lenny. Hi Karen. Hope you're enjoying. Dyna ni. So ni'n mynd i wneud pump cyw bach yn eistedd yn y nyth a maen nhw'n mynd i hedfan i ffwrdd. Pawb yn barod, barod? Pump cyw bach yn eistedd yn y nyth. Pump cyw bach yn eistedd yn y nyth. Mae un cyw bach yn hedfan mhell i ffwrdd. Beth sy'n ar ôl? Pedwar cyw bach yn eistedd yn y nyth. Un, dau, tri, pedwar, pedwar cyw ar ôl pawb barod i flapio adenydd barod. Pedwar cyw bach yn eistedd yn y nyth. Pedwar cyw bach yn eistedd yn y nyth. Mae un cyw bach yn hedfan mhell i ffwrdd. Sawl sy ar ôl? Tri cyw bach yn eistedd yn y nyth. Un, dau, tri cyw ar ôl barod. Gawn ni flapio adenydd barod. Tri cyw bach. Tri cyw bach yn eistedd yn y nyth. Tri cyw bach yn eistedd yn y nyth. Mae un cyw bach yn hedfan mhell i ffwrdd. Dau ar ôl. Dau cyw bach yn eistedd yn y nyth. Gawn ni cyfri nhw. Un, dau cyw bach ar ôl. Dwi, dwi, dwi. O, dyna cute ydyn nhw. Yndyfe? Dau cyw bach yn eistedd yn y nyth. Dau cyw bach yn eistedd yn y nyth. Mae un cyw bach yn hedfan pell i ffwrdd. Un cyw bach yn eistedd yn y nyth. Un cyw ar ôl. Dwi, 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 dwi. Gawn ni weld. Dwi, dwi. Pawb yn flapio adenydd barod. Un cyw bach yn eistedd yn y nyth. Un cyw bach yn eistedd yn y nyth. Mae un cyw bach yn hedfan pell i ffwrdd. Sdim cyw bach yn eistedd yn y nyth. O na! A stop. Dwi, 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 dwi. Mae'n amser cinio a maen nhw gyd wedi hedfan nôl. Da iawn, they've all come back. Da iawn i ti, da iawn. Ni'n mynd i fynd nawr i ganu'r gân Bunnies yn cysgu. Yn Saesneg hwn yw Sleeping Bunnies, ond mae 'da fi gyfieithiad fan hyn. Bunnies bach yn cysgu, so pawb ar y llawr. Pawb ar y llawr yn cysgu ar y llawr. Da iawn, mae Jack yn cysgu ar y llawr tu ôl i fi, ti'n methu gweld e. A wedyn nawn ni ddeffro. Hop, bunny, bunny, hop, hop, hop. Ydych chi'n barod? Barod? Bunnies bach yn cysgu, cysgu wedi blino'n lân. Rhaid eu deffro, beth am ganu cân? Llonydd iawn, beth a wnawn? Deffro bunnies, pawb lan ar y traed, barod pan mae'r cloch. Lan â chi, barod? Lan! Barod? Barod neidio! Hop o'n i fyny, hop, hop, hop! Hop o'n i fyny, hop, hop, hop! Hop o'n i fyny, hop, hop, hop! Hop o'n i fyny, hop! Hop o'n i fyny, hop, hop, hop! Hop o'n i fyny, hop, hop, hop! Hop o'n i fyny, hop, hop, hop! Hop o'n i fyny, hop, a stop! Da iawn chi, pwy ydi mwynhau'r gan yna? O'n i di really joio canu hwnna. Hwn oedd hi newydd da iawn Gwenda Francis mewn Trist ar gyfer y cyfieithiad hwnna. Eto, mae'n neud job gwych. Mae'n stuck mewn a mae'n neud lot o gyfieithu i ni. Fyna dyn ni sesiwn hefyd gyda Caneuon Disney newydd ar ddydd Mercher. So join us on Wednesday for a whole new session of Disney songs as well. So mae Gwenda wedi bod yn gyfieithu reina. Ni'n mynd i ganu gan, doi can ola. Fi'n mynd i roi hwn lan i chi. Trist, ti'n dod mewn i wneud hwn gyda fi? Ti di blino, ti'n clywed e? Na! Oedd y neidio na di cymryd e mas o fi. Fi ddim wedi wneud, bod yn wneud lot o weithio mas yn ystod y Ah, cyfnod. na ni. Na, helo i Claire a Eva Lily. Fi'n meddwl bod chi'n Oh, gwylio hi. ffantastig. Amelie ac Arthur, bore da. Caris, hiya. Helo. A mae Catrin o Rwbeina. Helo, Catrin. Rownd y gornel. Ie. Helo, ti siŵr yn chi clywed ni? Ie, falle. A mae Lara yn gweud, bore da. Bore da, Lara. Beth yw'r gan nesaf da? So ni'n mynd i wneud y gan yma wedi dweud hwyl fawr ffrindiau i chi gyd. Ond, y gan yma, byddwch chi'n gwybod y dôn, Baby Shark yw e, ond ni wedi rhoi geiriau Pasg iddi. So ydych chi'n barod i ymuno gyda fi? Ond ni'n gwneud hwn just 5 munud cyn i ni ddechrau, so allai fe gyd fynd yn anghywir. Ond ni'n mynd i ddechrau gyda Parti Pasg, wedyn Bwni'r Pasg, so ni'n neidio. Wedyn ni'n mynd i wneud clustiau mawr, flop, Clustiau mawr. flop, gan i flop, flop. A wedyn cyw bach, cyw, tweet, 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 tweet. A wedyn mae dyn ni het y Pasg, os oes het gyda chi. Hwn yw cowboy hat fi, ond o'n i dweud bod hwn taw bonnet yw hwn. A wedyn helfa Basg. Edrych am, helfa, edrych am o'r Pasg. O ie, Pasg, yum, yum. O, dwi'n llawn, o, llawn iawn. A wedyn Pasg hapus. Pawb yn barod? Barod? Mae'n di fel mae hwn yn mynd. Barod? Ydy hwn yn gweithio, Tris? Ydy. Ydy. Come on, ti'n dod? Ydy, trio. Mae Jack yn dod i ddawnsio i ni hefyd. Hop ar y trai, cymera. Parti Pasg! Parti Pasg yw'r un cynta. Ti'n dod yn yr awyr. Barod? Cawn ni off. Woo! Parti Pasg, du, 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 parti Pasg, du, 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 parti Pasg, du, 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 Parti Pasg. Bwni Pasg. Bwni Pasg. Hop, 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 hop. Bwni Pasg. Ti'n meddwl am y lawr, Jack? Bwni Pasg. Bwni Mae clustiau Pasg. mawr gyda'r bwni. Clustiau mawr. Clustiau mawr, du, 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 clustiau mawr, du, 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 clustiau mawr. Cyw bach, cyw, tweet, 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 cyw bach, cyw, tweet, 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 cyw bach, tweet, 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 cyw bach, tweet. O'r het. Het y Pasg. Os het 'da chi? Het y Pasg. Os na, dim ots. Het y Pasg. Het y Pasg nesa. O, mae'n edrych hwnna. Helfa Pasg. Helfa Pasg. Helfa O Pasg. ie, Pasg yw hwnna. Wyau Pasg. Wyau Pasg. Wyau Pasg. Iawn, iawn, iawn. O, O, ar ôl pethau gormod. o, dwi'n llawn. O, dwi'n llawn. O, dwi'n llawn. O, dwi'n llawn. Pasg Hapus. Pasg hapus. Gobeithio bod chi'n gyd yn joio'r Pasg. Pasg Pasg hapus! Pasg hapus i chi gyd! Wel, mae hwnna'n gorfod traddodiad, ond i ganu hwnna bob Pasg nawr, Tris. Pasg hapus, du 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 du, Pasg hapus, du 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 du. A dyna ni, so dyna oedd sesiwn y Pasg, gobeithio ath pawb fwynhau. Nes ti 'da ni fwynhau? Sesiwn Saesneg fory, English session tomorrow, another Easter session. Di Mercher mae dyn ni Disney, Caneuon Disney o gwmpas y piano. Os oes unrhyw requests ar gyfer Caneuon Disney, rowch wybod i ni. Mae caneuon newydd dyn ni, ond nawn ni falle ail adrodd rhai o'r rai o'n ni wedi gwneud wythnos nes diwetha, ond rowch wybod os oedd ffefrynnau gyda chi. Let us know if you'd like any repeats from last week's Disney session. We've got some new songs, but we're going to throw in some of the ones that we did last week as well. So os oes unrhyw sesiwn, unrhyw ganeuon wythnos diwetha, rowch wybod i ni. Da iawn, a mae hwy yn gerddi a gwyddoniaeth, so lot yn ni mlaen wythnos yma. A fi'n mynd i roi swigo mlaen wrth i ni weud hwyl fawr, ffrindiau. Barod? Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Da iawn, Jack. Hwyl fawr, ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl Fi yn fawr. dweud o! Hwyl fawr, ffrindiau. Ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr gyda dwylo. Toodaloo a bant â ni, bant â ni, bant â ni. Toodaloo a bant â ni. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Good morning to Ilaf, Eve and Isla. Bore da i chi. Oh, helo i chi. Hi Jack. O, mae Cam yn gweud hi Jack. Swigod. Hwyl fawr i chi gyd bydd sesiwn newydd wythnos nesaf. I chi ar fore dydd Llun, dewch i ymuno gyda ni. Gobeithio bod pawb yn mwynhau o'r calon os ydych chi'n rili mwynhau'r sesiynau. Mae'n neis i ni wybod os mae pobl yn mwynhau. It's nice for us to know if you're enjoying out there. Ti'n joio rheina? Ti'n Joio, joio? ie. Swigod. Woo! Oh, dance Diolch i bach o bawb. Pasgu. Fel cha-cha. Paid â mynd i ffwrdd. Paid â fflio ffwrdd, paid â mynd i ffwrdd, paid â fflio ffwrdd, paid â mynd i ffwrdd, paid â fflio ffwrdd, paid â mynd i ffwrdd na. Ooh la la, cha cha cha, hola! Pasg hapus i chi! Pasg hapus! Happy Easter.